Mi ara d-trebbiḍ aqcic s tilifun, ad yekcem daxel-is, ad yettu yakk iman-is, ad yelhu kan di tilifun-nni. Ass uzekka, aqcic-nni trebbaḍ-t-id, ittettu iman-is, ittettu ayen ilaqen. Amek ara tḍemɛeḍ ass uzekka, aqcic-nni d-trebbaḍ akkagi, ad k-yexdem lḥaǧa yelhan? Ur k-ixeddem ara lḥaǧa yelhan. Xaṭer ur yeḥfiḍ ara d acu d aḥ. Ur yeḥfiḍ ara belli teccḍeḍ ad tt-txellṣeḍ. Ur yeḥfiḍ ara akkenni. D netta, ma yella teɣli-d lḥaǧa fell-as ass uzekka, ad t-iffeɣ leɛqel. Ad s-yeɛreq yiman-is. At zik, asmi ttserriḥen i warrac ad leɛben, ama deg uɣebbar, ad ttalin ṭṭjur, ad ttgren ifergan, ad ttalin ɣef leswar, atan wa yeɣli-d, atan wa yejreḥ, atan wa yenta-yas usennan, atan wa yeɣli-d ɣef uɣyul, yal yiwen amek i s-teḍra. Dinna aqcic iḥeffeḍ belli ddunit ad k-d-tefk taẓidat, ad k-d-tefk lqerḥ. D netta, tiẓeṭ ad tettnerni, lqerḥ ad yettnerni. Dɣa dinna ad d-yettban belli tuccḍa n uqcic ad s-d-teglu s lexṣara. Dɣa ad yettḥadar, ad yettagad, ad yettecceḍ. D netta akkagini. Ma tseḥfeḍ-as i uqcic d acu d aḥ, ad iḥader. Ma yella ur tseḥfeḍ ara d acu d aḥ, ur yettḥadar ara.